Horas madihita saluhutna Kuria nani haholongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus atas nama perhalado hami pasahaton selamat hari Minggu ma di hamuna saluhutna amanami inanami do sude ruas nama dohoti permingguan di bagasan manegoton suang songoni nang ruas nama dohoti melalui live streaming di bagas nabe manang di dia pe maringanan. Minggu sadarion masuk mahita tu minggu 10 sada dung trinitatis dohot topik matcuadahot diri mamorsan silang jala mangihutton Yesus. Adorang setapuka parmingguatta di bagasan manugoton martangiang mahita di bagasan rohatta. Amin. Atong taparadi marohatta tapasonang mareddi mahita sia buku edde nomor 24 ayat sada do ayat 2. Kita jongjong marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tondi parbadia natu mapalangi dohot tanoon amin. Dialo debatado akan najukat roha alai dileho do asini rohanai tu akan naserek marroha haleluya. Haleluya. Martangiang mahita ale Tuhan debata pargowo na suatu dosan jala parasiroha na sumurung dipangido roham naing mangulu jala mertua hami sogot nungaragam dalanna dibaheko manungguli rohanami asa hutadda hami hatuaun sogot dibaheni hupaserep hami manuaing rohanami mangido siakko sailehom matondim nabadia itu hami asa porsea hami diholong ni roham di hami sai hutangiok kami maswaram nama ngapoi hami ditiki para sirohaon nuaing asa sapak kami Tuhan uluan na pinarademi di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Kundul mahamuna Tauduti musai maredde sian buku edde nomor 127 ayat 3 doho ayat 4.
tatangi homma patik ni debata imasian sada Petrus 4 ayat 10 tulu 1 ayat 10 marlas ni roha mahamu marguru tu saormuna di akka haporsuhon nati naon ni Kristusi asa dohot hamu marlas ni roha jala mariaya dinagabe patar hasangapon nai martua dohamu molo hona icak kamu ala ni goar ni Kristus ala songgop tuhamu tondi hasangapon nasian debata ima sahatna atong rak mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon patikna ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobar tu patikmi amin. Maredde mahita sian buku edde nomor 240 ayat 2 doho ayat 3. Tatopoti madosatta tujoloni debata martangi yang mahita ale Tuhan debata pargogo na suatu dusan jala amanami hujau hami dogoarmu nabadiai ala na targogot hami marningot dosa nami saya marasiroha mahomi dahamion o Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma alani hami namate jalan na hehe sian namate nama naik tu banua gijang doho mangodihok kami asiroham dihami saya patok tong madihami roha hamauliateo tuho o ton di perbadia pangapul dina marsak roha pamalu masaluhut na bernit binahin ni dosa nami romaho mangingani hami asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham hodo parhitian ni nasa asi ni roha sai unang tulak kami sai tangihom mahami ho ale debata ama anak do tondi perbadia amin.
Tabegima baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Songonodo pakaholongi ni debata di Portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsia di ibana. Asa hangaluan na sa lileng na di ibana. Hasangapom ma di debata na di gijang. Hundul mahamuna. Tauduti muse maredde mahita sian buku edde nomor 715 ayat 1 do ayat 2. Tatangihom ma hatani debata turpuk epistel di ari mingguon imana tarsura di Jeremia 2 mamuka sian ayat 4 1 ayat 10 tolu tajaha ma marsikas sorin. Tangihom ma hatani Jahoba hamu ale pinopar ni si Jakob doh sude margani pinopar ni Israel. Boti hatani Jahoba tung ahama na so uhum jupang aka opumuna diau kumbahen mandau-dau nasida sianau jala di ihuton debata naso hasea gabeso gabeak ia nasida jala dang didok nasida di dia do Jahoba na manogihon hita ruar sian taro Misir na manogudugu hita di halongonan di tano na tungil jala na merlobang di tano hacang jala linggoman ni hamatean di tano na binolus ni halak jala dang adong jolma maringan disi dungi upatol has hamu tutano na lunak asa dipangan hamu parbuena dohot gogona hape rohamu mangaramuni tanokku gabe hagigian partaliaku di bahen hamu dang didok akka malim di dia do Jahoba jala dang ditada akka na mangaraduti patik iau jala marbalik do akka parmahan sianau jala akka panurirang manurirangi marhite-hite Baal
jala diihuton nasida doakan naso margugu mangurupi. Dibaheni dang tarjua au be somba padai hamu. Ninna Jahoba, ro di ninimuna sai badarakku do. Aitung topot hamu ma akka pulo ni halak kitim, jala tikir hamu disi, jala suruh hamu ma tu kedar pamanaton situtu, jala ida hamu manang dung masa si songoni disi. Tung adong ma bangso na pasambar pon debatana, atik peso tutu debata. Alai anggo bangsoku tung dipasabar do amu leona tunaso margogo mangurupi. Longang mahamu aka banua gijang alani, jala manodit odit tersonggot situtu tahe ninna Tuhan Jahoba. Aidua dojea binahen ni bangsokku. Au mual ni hanguluan di tadikon nasida. Lau makali di nasida sumur akan nama ruang naso marisi ae. Ido sahatna martua do natu mangihon hatani dibata jala na upeopsa. Amin. Marede mahita sian buku edde nomor 277 ayat sada dohot ayat 4. Yesus Aku rajai mawon asa mangihu Tuhan atoko topot roh aku ingani mai unang masuk na asing tusi Yesus pasonan roh aku tokton asa mengguru Tuhan atokon. Mahita jongjong. Nama sapo santu Yesus tahe sai nama tua ibana muse nama sigatung tu Yesus tutu dalam rohana bona ruju sonang ibana di portibion sonang nang sagap di surga tolong. Taha tidak koma haporsiotai songon na hina tidak kon nidongata sahaporsiaon di sandok portibion rak mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu na suatu dusan na tumapalangi dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tidu bonisi Maria nagabi-gabian sianton di parbadia andorang sohabubuan ido tuhatta na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpal jalo ibana di hao pinasilang na tuat tu benatoru dung ditanom na mula mengulu di hari patuluhon na menaik tu surgo lahudul tu samuni di bata Jahoba amanai pargugu na satu dosani di sima ibana pai mamula kesutu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi parbadia
Jaradong sada huria nabadia, huria atau panihala Kristen akka nabadia, doho di hasani dosa, doho di hatai namandok, mula mangulus so dagni halok nong mate, doho di hanguluan nasora suda. Amin. Hundul mahamuna. Tabegema tikting ni huriatta. Tikting ni huriatta Minggu tanggal 20 Agustus 2022. Naparjolo Gowarni Minggu sadarion ima Minggu pas 10 sadahon dung Trinitatis dohot topik mat soadahon diri mamorsan silang mangihuton Yesus. Napaduahon maka tidakon haporsyaon. Sadarion Minggu tanggal 20 Agustus 2022 di Patupado acara maka tidakon haporsyaon di Parmingguan Bahasa Indonesia pukul 10 WIB tu 4 halak ima sada Hana Citra Borusi Hombing 2 Agnes Elizabeth Boru Pakpahan tolu Sarjono Lumban Gaol 4 Mariani Boru Sidauruk. Napatoluhon Pakobasion ni Pandita. Sadarion Minggu tanggal 28 Agustus 2022. Pandita Ferison Rajoki Pasaribu Makobasi di HKBP Kebayoran Gandaria. Paupaton Pasahat Pelian Tujolo. Hari Minggu tanggal 4 September 2022 Pasahat Pelian Tujolo dohita lau tu pakta tu dana sosial bantuan tu gareja-gareja. Mardomu tusi kantong persembahan sada A, sada B dohot 2 di Patupa Andorang Sojamita. Napalimahon sermon parhalado nagok tiki. Hari Senin tanggal 20 Agustus 2022 di Patupado sermon parhalado nagok tiki maringanan di Sopo Marpikir. Napo onopon Tona Sinode Distrik Walu DKI Jakarta. Nah di hari Rabu satu hari Jumat tanggal 24 satu tanggal 26 Agustus 2022 nunga terlaksana Sinode Distrik Walu DKI Jakarta maringanan di Green Forest Hotel Bogor. Utusan natar pilit sian HKBP Kebayoran Baru tu Sinode Godang HKBP Ima sada Pandita Liston Butar-Butar STH MA utusan sian unsur Pandita. 2 Situa Nyonya Riri Simanjuntak Boru Simarmata utusan sian unsur Situa. Tona Sinode Distrik Boima Tajaha di Tikting Cetak. Papituhon sermon parhalado seresort Kebayoran. Hari Kamis tanggal 1 September 2022 pukul 10 siawib di Patupado sermon parhalado seresort Kebayoran maringan di Serbaguna A HKBP Kebayoran Baru. Napawaluhon remaja. Sadarion Minggu tanggal 28 Agustus 2022 ima Witok remaja napa 20 toluhon tu iana kota horong remaja. Pinamido tu akan natoras asa motivasi aka iana kota remaja laho mandohoti witok on. Jadwal Boima Tajaha di Tikting Cetak. 2 Parheheon remaja. Hari Minggu tanggal 4 September 2022 di Parmingguan Bahasa Batak pukul 8 WIB dohot Bahasa Indonesia pukul 10 WIB di Patupado acara Parheheon remaja diuduti dohot ramah tamah dung sipul Parmingguan Bahasa Batak maringanan di Serbaguna B. Napasyahon NHKBP. Nah di hari Sabtu tanggal 20 Agustus 2022 Naposo Bulung HKBP Kebayoran Baru mandohoti mini choir competition maringanan di Gedung Serbaguna Yayasan PPGS Ruko Tematik Blok J nomor 22 Paramon Gading Serpong Jala Mandapot Juara 2.
ruas dohot Parhalado Pasahaton selamat tuna posobulung HKBP Kebayoran Baru. Napa 10 seksi Parapuan. Sada, hari Rabu tanggal 31 Agustus 2022, sermon seksi Parapuan dipatupa secara tatap muka, maringanan di Serbaguna. Pinangido tu sude akka seksi Parapuan, asa mandohoti seremoni, jala totop, menjaga prokes, jaga jarak dohot memakai masker. Paduahon, nunga dipatupa dohot denggan acara hari ulang tahun na papitu puluhan kemerdekaan Republik Indonesia na dihasutoni PGI wilayah Jakarta Selatan nama ringanan di Gereja HKBP Kebayoran Baru. Jala seksi Parapuan HKBP Kebayoran Baru mandohoti lomba vokal grup dohot lomba busana pakaian adat ima. Sada, Nyonya Onike Marpaung Boru Sitorus, juara favorit busana nasional. 2. Nyonya Linda Sihite Boru Marpaung, peserta lomba baju adat. Napa toluhon vokal grup seksi Parapuan, juara sada lomba vokal grup. Napa 10 sadahon donor darah. Sadarion Minggu tanggal 28 Agustus 2022. Pukul 10 WIB, dung sipul parmingguon bahasa Indonesia pukul 8, Dewan Diakonia Seksi Kesehatan, patupahon donor darah maringanan di ruang Serbaguna. Nah, pasapluduahon, selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh, dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot Ruasni Huriata, Pasaton, selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh, dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason, tu sude ruas mar ulang tahun di tanggal 28 Agustus sahatu tanggal 3 September. Sai tu hatama mamasu-masu. Meletung adong Rohasni Huriata, naso tar surat dope guarna di ulang tahun ni, boima di paboa tu situa sektorna manang tu sekretariat. Napar pudi akat tikting naso ni jahahon hobar tu tikting cetak sadarion tajahama di bagasan hadengganan. Songoni ma saat di tikting ni Huriata di bagasan mingguon taingot bema manangakoni tujolo ni tuhata. Tapuji matuhatta maredde mahita sian buku edde nomor 240 ayat sada sahatu ayat tolu hutma papungu pilihan sada A do sada B. Tata
roh aku, unang tadi kau nawale Tuhaku. Dameni debatana sumurung sian saluhu naroha. Ima mangaramoti hati-hati roha doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Hamunak kadongan nahi naholongan di bagasa goar ni Tuhata Yesus hita napungunwaing di bagas joroon laos songonima nang dihamunahu haholong hami ruas ni huria nama dohoti parmingguon siatongan ibaga serap dohota ka keluarga upasahat tami matuhita selamat hari minggu marihita hatan itu hatta barita nauli di mingguta sadario minggu napa 10 sadaho dung trinitatis tara surat di evangelium ni si Matius bidu saplonom mamuka sian ayat 20 sadasah ro di ayat 20 lalu songonom madidok takasma tapai hutihut di pabua Tuhan Yesus si taononna ola ni ima di patorang Yesus tuak kasih sianna naik kolau do ibana tu Jerusalem manaon na porsuk sian akasi tua ni natorop sia si tua ni malim nang sian si boto surap pe polaikon mate ibana bunuon jala panguluon diari patuluhon dungi diaraho si Petrus maibana di saritai ma ninnado asi marohani debata diho Tuhan unang masonggo pituho alaihu musor ma anggo ibana madok tu si Petrus laho maneho bolis gasip doho diau aidang di paroha hoko akkana di debata akkana di jolmado dungi didok Yesus matu akka sisianna nasa nagiot mangihut tonau di suadaho madirina di porsa masilang na tuibana di huton maau ay nanaing palua hoko sana mangagohos sado alay na agwako sa laniau ido na jupangan ayaha matong gunana di jolmanang liat portibio diomo anggomago do todina aha matar leho jolma bahitu bus ni todina ay naroma sugotana ni jolmai di bagasak kasangapon niamana rap doho akka suru-suruanna dungi baloson nama tuganup hobar tunani ulana si tutudo nahudokot tuhamu dang namangai hamatea nang gudi besi anak kana jongjong di son sojolo di ida ro anak ni jolmai di bagasa karajaonna ido sahana hamunak kadongan sahuria di bagasa goarni tu hatta Yesus di dapotos sadaduli-duli do jabuni nanaing simatuana dungdos rohana dohot siboruon hamle naon asa naing mardonga saripe ido itu anomma tu bawon datanglah ke bapak bilanglah bahwa kita mau menikah ninna jala si boruo pengai pabua tu among na pak sudah ada
temanku mau memulai kehidupan dan akan datang menjumpai Bapak Nina. Nadinggan in nama tahun dungro doli-dolion pajupang doho amat tahun disuku nama tahun ma si doli-dolion. Ayah doharwa rencanam tuborukon Nina. Jadi imada tulang adus rohanami asa dong aku marhacit tacit inna dungit fongon natar songko tamat taon ulak kojo do idoko inna asa dong aku marhacit tacit manau nakapin derita no tulang inna ayah do margam inna si bulu do tulang inna itorido amat taon ma mulak maho nungalu jauh pabelga-belga burukona sasonang hape do kokola o marhacit tacit nasing madudui nina hamunak kadongan tiada bahagia tanpa derita dang boto otta natonggi anggo sohiate dai napait kita tak tahu rasanya manis seandainya kita tidak pernah merasakan pahit. Justru dung tadai doa kanapait doho naso tabu baru dung adok kesempatan mangalang na tabu ido asa dong kenikmatan. Ay dung rotu iba tu Jakarta on ido kokokalak tabu do Kentucky inna bohai ningon dicoba matong ayalah holag garuk kian dunia lang dongan naik kanasin dung ni day sonotok tu pamangan ni don lo tahe patut du baga par Jakarta on manis ala ni Kentucky on do akka kijuon in naroha alaidang pola merasa kesali ba justru karena kita pernah merasa kemarin kepahitan dan rasa sakit lalu ketika kita punya kesempatan mendapatkan yang manis itu baru nikmat. Daripada sejak lahir kita hanya merasakan kenikmatan ay molodung do sian na tubuh hita holan na mangalang rendang ay tabudo perendang idi hilalahamu sahat na magudang giahan nama hamunak kadongan di bagasa guarni tu hatta Jesus ido na naing pasahaton na di bagasa minggutta sadarion. Tak ada orang mengira ketika Yesus mulai tampil, mulai melakukan pekerjaannya jalatabotodo, dakkia Yesus dinasa ulaonna mencoba mencari nama. Tetapi dia bagi orang adalah orang yang ternama. Dakkia Yesus cari panggung. Tetapi orang ramai melihat pekerjaannya justru menempatkan dia di atas panggung. Dakkia Yesus tebar-tebar pesona. Alai sudi pakkatayon na jamitana mabahenibana terpesona. Sejatinya harus seperti itu. Unang pola merubah pola hidup, gaya dan lain sebagainya supaya kita nampak menarik. Tunjukkanlah dirimu seadanya. Ayang kurangan nonolo dang ditadahala biho ay sirte ay sitiru laddo inna hirana soya te inna ido benadong edde kabukan dirimu lagi inna ay poles dirinya dengan kepribadian orang lain beda kuta debe buang sitiru dani habe na jolu tikidolo sanggul daksongoni inna anggo Yesus dia melakukan segalanya dengan biasa, tetapi penuh dengan pesona, penuh dengan yang menakjubkan. Ido ubain nasolao rohani jolma ketika mendengar ahananido di Yesus naking di turpu tahun nalao nama au madapotos si tahun oni nalao nama au tu Jerusalem manaon naporsuk nina. Kok bisa? Buasa. Di mana do huaso, di mana do kekuatan, di mana do rasa simpati.
Ay mungkin do ibana harus menderita. Jala di babua doa kaise nanaing pasahat to penderitaan ini, yaitu tokoh-tokoh elit agama Yahudi. Mereka ini adalah penyimpan-penyimpan iri dan dengki atas kehadiran Yesus. Allah nunga tergerus popularitas nasida. Itu susahnya orang di dalam dunia persaingan kalau tidak mampu untuk bersaing. Moloso mampu jolma bersaing, dia akan melakukan segala hal-hal yang tercela untuk menumbangkan saingan-saingannya. Ima di papatar Yesus. Ido baen na interupsi si Petrus. Ido baen na manigor sigop. Petrus mewakili kasih siani. Sepertinya tak berterima. Kok bisa Tuhan? Basikum menderita ho. Angko harapan nami ho nama raja yang heroik. Tuhan yang hebat. Dan pengharapan mesianis di perjanjian lama, orang Israel menantikan Mesias adalah Mesias yang gagah perkasa, Mesias yang hebat yang bisa membebaskan mereka paduahon nasida sian penjajahan ni halak Romawi. Apa di do disoni kom menderita unang mama satu hoi Tuhan ni nasi Petrus. Labok do padok ni si Petrus si. Sepertinya enak didengar. Dan kata-kata yang manis seperti ini adalah sering menjadikan kita terpesona, jala merasa tersanjung. Ido baina nang di percakapan tata sehari-hari, dang lomor hatta molo direhei halak kita kan. Kok seperti jelek kuliah ke weda hari ini nak. Buhadu ham weda. Lomodor ham mabigi moledo songona jelek weda hari ini nak. Padahal jelas-jelas do biner lam jelek si idealis ini di makin cantik ya ningod dotong. Jala iman naing penom si Petrus tu Yesus. Apa Yesus tidak menginginkan kata-kata yang seperti itu karena Yesus tahu bahwa dia telah ditunggangi oleh iblis, oleh kepentingan dirinya. Ido baina naik didok naking diturpu tahun lau maho bolis ninna. Dang sedia leleng dope Petrus dikatakan sebagai batu karang. Dan pada saat ini Petrus dia enggak menjadi batu sandungan. Batu sandungan adalah menjadikan diri kita orang lain mendapatkan aib dan dosa. Hamunak kadongan di bagasa guarni itu hatta Yesus. Molo didok Yesus pesongoni untuk menjelaskan sesungguhnya tentang kehadirannya di tengah-tengah dunia ini. Ahado situhu ni harorona tu porotibion. Jala songo dia dohita bersikap lau mangi huton ibana. Ido baed diuduti ibana naking diturpu taon. Aka nagiot mangi hutonau di soadaho madirina di porsam masilang natu ibana di ihutom maau. Lau sido topi ni mingguta sadarion. Di hata Indonesia didok menyangkal diri, memikul salib dan mengikut Yesus. Omas siarak na nidok ni Yesus kalau memang mau menjadi pengikut Yesus. Paek do Yesus madok. Dangadong kata-kata manis, dangadong propaganda murahan, dangadong iklan kecap nomor 1. Tabereng mamolo di aka iklanikan marhite aka online beli 1 dapat 2 tabu matong bigiukan manang dasongo dia pitaho jenis ni barang naik na parjolon na mengenakan beli 1 dapat 2 ay hita marluba gudang do kan ay molo dihuta molo ditawar ho kue bolu do kue batal dia do dibilit kue batalido ay kue batali belgana na cyber kue bolu mek do HP itu nama vitamin. Orang selalu
melihat dari kuantitasnya belgana. Alanido nanaing dohononna di bagasan ninggutta sadarion bagaimana untuk mengikut Yesus. Parjolo ditawarhon nakkening mau menyangkal diri. Ikonolo hita maswadaho diri. Menyangkal diri berarti mengosongkan diri kita, mengosongkan kepentingan kita, mengosongkan atribut-atribut apapun yang kita miliki. Molo pejabat kita, molo tokke hita, namora hita. Kalau sudah menyatakan diri di bawah salib Yesus, hilangkan atributmu. Unang bebuah-buah atribut itu toru ni silang ni Yesus. Karena ketika kita menjadi pengikut Yesus, kita telah memasuki kehidupan yang menjadi dulos, menjadi hamba, gabe hatuban, yang seharusnya membiarkan Yesus memasuki seluruh kehidupan kita. Dan adong bedisi ditunggangi kepentingan. Ido baik dido Yesus gariada tadi kon jabum, tadi kon amongmu, tadi kon inatam, tadi kon anakmu. Di beberapa minggu yang lewat, laos bohape rengekan anak atau istri, Pak mumpung hari Minggu ini katanya di apa lagi rame di Ancol. Gak pergi kita Pak, enak. Mampu do hita mana dikoni kepentingan ni ido na ni do na. Bolo ido Yesus ikut tadi konomu jabum, tadi konomu inatamin na. Dang na berarti tergabe tadi konoton akka keluarga niba. Jangan-jangan ya ada disediakan Yesus keluarga yang baru. Alai kepentingan na iko mampu do tadi konota. Atau apapun atribut yang kita katakan tadi, ido bana ditolak huria politik, asal nangarok kalak namar politik tuh huria. Ketika gereja sudah dibawa dalam politik, berarti sudah ada kepentingan yang menunggangi akka ngoluta di tonga-tongani huriai. Imana parjulu menyangkal diri, itortado ma dangadong nadia won. Aku ini apalah Tuhan di hadapan daripada Tuhan. Napa duahon didok naking diturpu tahun ikon olo memikul salib dituhu ma silang natuibana. Hamunak kadongan ido natatari ngoti nakining kerelaan untuk menderita. Anggo di portibi tahun Aiheado halak molomar kampanye menawarkan hal-hal nasaki songonon mana ada. Molo ditawar hodo tawaran-tawaran yang hebat. Pilih saya, kita nanti akan bangun negeri ini, akan buat seperti ini, akan saya perjuangkan yang ini dan lain sebagainya. Ima tawarani dan kita sering terlarut dalam tawaran-tawaran yang sangat menggiurkan. Ala yang Bu Yesus daung dipikullah salib. Rela menderita. Bahasa kau rela menderita itu adalah konsekuensi karena ketika kita mengikut Yesus maka akan terjadi penderitaan dan penderitaan adalah kesediaan untuk tidak sejalan dengan dunia ini. Molo didok Yesus ihut toma'au nina. Ay pegawe doau di kantor nami Tuhan. Imatong ihut toma'au. Unang beso songod dongamu akka pegawe na koruptoriho. Ido naing dohonon na. Au karyawan do Tuhan. Ima ihut toma'au. Alay unang beso ngok karyawan na curi-curi waktu iho. Ina. Artinya memang kalau kita mau mengikut Yesus, kita harus memunculkan jati diri seperti apa yang dilakukan Yesus, menjadi teladan, gabi tiruan di tonga-tongani kehidupan. Dan memang terkadang sakit. Halak suling masih buat nema Nabi. Hape hita, saya nitama Roma musinat jabuta. Kok gitu Pak ya? Kok tetangga sana bisa heboh-heboh
Kita seperti morak-marik terus nina. Seberlainang bolo saya ningok lalak seberina. Apalagi narewel musiak kayak natau kan. Itulah penderitaan. Gudang do rasa sakit. Tetapi diingatkan Yesus seperti yang sering kita dengar, tak ada kemuliaan tanpa salib, tak ada mahkota tanpa penderitaan. Ido benar naking dan adong kebahagiaan tanpa penderitaan. Ketika kita mau melakukan kehidupan ini seturut dengan Yesus, awalnya sakit. Tapi ingat, setelah kita melewati rasa sakit itu, Tuhan telah sediakan imbalan-imbalan yang akan memberikan kita kebahagiaan-kebahagiaan. Daripada kita gebe ditakut, gebe kita dihurukkan, lebih baik kita di dalam kebenaran Kristus dalam pekerjaan dan kehidupan kita, tetapi kita akan terhormat dan juga akan mendapat kemuliaan daripada Tuhan. Jalan aparpudi naking didok Yesus di ihutto mau mengikut Yesus, mengikut dan pengikut-ikut dan ikut-ikutan. Adong do danak mololawo makna menang natu dia ma aku ikut nak hapit warisan niaka natarhona dua tong dan adong nian urusan natu si ai mulai kala kau ngapain nak di sini dan ibu mana nalau marhua karena apa? Karena dia hanya ikut-ikutan atau mengikut-ikut. Godang dohala Kristen dengan atribut sebagai Kristen. Tetapi sebenarnya dia bukan benar-benar sebagai pengikut atau yang menjadi mengikut Tuhan. Moloidok mangihut to Yesus imanaikon hola Yesus dosi ihut tononna. Dan kesetiaannya harus terpelihara. Epistel tanah kening itulah sakit hati Tuhan. Betapa sakitnya hati Tuhan kepada umat Israel. Akulah Tuhan yang membebaskan nenek moyangmu dari perbudakan Mesir nina. Alait lau maho sumoba akebel Tuhan nasumar gugu. Ada hati dosongoni di partangyang aku do di area nasalpu. Ya dosa hala ama ala berselingkuh istrina bahacik dotong rohana ala hacik ni rohania mataon dan ala nina berselingkuhi nataon na kelas ni selingkuhan naudo kelas bawah mau tung berselingkuh pehonyan apa dau jago sia nawin nama taon habelas na bilo muse selingkuhanmu nina idon nani do di bata di epistel te aku Allah yang perkasa. Kok berani kamu menjadi murtad berselingkuh dengan Allah yang tidak punya kekuatan, Allah yang tidak hidup? Mengikut Yesus dengan setia adalah menjadikan Yesus berjalan di depan dan kita harus berjalan di belakang. Dipastikan ketika Yesus tetap mendahului setiap perjalanan kita, sesulit apapun tantangan, sesulit apapun hadangan, kita dikatakan bukan menghindar. Dan songoni diajarho Yesus kepada pengikutnya. Sejatinya pengikut Yesus adalah hadapi tantangan. Jalani dan yakinkan dirimu bersama dengan Yesus yang kau ikuti. Tantangan akan bisa kau lewati dan di balik tantangan Tuhan telah sediakan imbalan yang akan membahagiakan. Alania munak kadongan di bagasan goarni Tuhatta Yesus Kristus. Molo didok salib adalah penderitaan. Namun Yesus telah mengubah salib menjadi kemuliaan. Kristus telah mengubah makna salib sebagai tanda kasih Allah. Alani molo naing taihutto Yesus berarti kita akan mampu melakukan kasih yang daripada Allah untuk melakukan dan juga untuk menyatakannya di setiap kehidupan sehingga kehidupan ini akan terasa nyaman, kehidupan ini akan terasa sejuk dan kehidupan ini akan terasa damai. Itulah cita-cita kehidupan setiap manusia kalau menjadikan Tuhan
sebagai Allah yang dia sembah. Amin. Martang yang mahita. Maulia tema Tuhan nami marhiti hatam nunga di pasunggulhok kami molo naing sitok kami mangihutoko naing radim hami maswadaho diri nami manuhuk silang jala mangihutoko di bagasa kasatiaon terbaik kami doi moloto dimad dongani hami maulia tema Tuhan di minggu nami sadarion pasu-pasu mahami napungu di bagas joromon. Tadda ni namangi hutoko do hami ubain naro hami nuaing. Hutadikko kami nasa kegiatan nami doho nanaing mabulati lakka nami. Alani mauliate matuhan muluboi huhamonakko kami tadda ni hasatiaon nami. Ubay boy hami nuaing ro dia do pamumar parsaura dohoto mauliate matuhan nami nang diak kadongan nami nasubui rap dohotami diakka parminggon namion ala niakka parsahiton adong may Tuhan naung liling marsahi ditongan niakka bagas ali Tuhan nasiroham pasu-pasu jala parguguy manasida sa totong benget manaon saliling diak ka parsahiton na songoni doho akka keluarga na pature-turehon namut terbain tung tangammu maapehon asa malum nasida siya nakka parsahiton nasidebi alay tongon adong dodongan namin waing Tuhan na marsahit na dirawa di rumah sakit hubuak kami matar lumobi di inanami inang nyonya lubat tubing boru huta barat nalam serius parsahiton na diari na para pudio di rumah sakit Patmawati songonima nang inanami inang Rauli boru sibarani doho inang nyonya Puspita boru lubat tubing songoni nang amanami amang Gorta Marbun ala ikut dirawat di rumah sakit terpapar COVID-19 doho nangakka keluarga nang madalani isolasi di tongani bagas ali Tuhan nami hubuak kami manasida tu adopamu homana mamasu-masu tangan niakka pangubati parhitiammu manasida Tuhan mangaleo kama malum diakka ama doho inanami natongon waing dirawat di rumah sakit songoni nangakadongan namin waing Tuhan torop na madalani isolasi mandiri manang na isolasi di rumah sakit doho diak kainganan na maragami ala terpapar COVID-19 tuhodo naku pasahat tami asa anggia mamasu-masu ho disudepe mulihat doho pangubati on nasida asa tumibu nasida malum sianak kaparsahiton nabi utang yakko kami tuha sudiak kaya nakon nami namar sekolah siya tingka SD saha tu perguruan tinggi nadong di Indonesia nang nadong di luar negeri ho mana mamasu madongani manodukko bisuk kapistaran nasiyako asa gabi akka anak hati uromu nasida sugut gabi marguna nasida di jolo ni porti biotar lumobi dia dopamu utangi akko kami akka anak kon ni huriam akka naungtang umurna songoni doho boru ni huriam naso jupang dope akka sirokka ni todina nunga di para di hoya li Tuhan todima napa tomuhon nasida anggiat boy Tuhan lam guklas ni rohana sida nang akka natorasna molo dung jupang akka sirokap ni todina nang akka keluarga di tonga-tonga ni huriamon torop Tuhan naung liling tarpaima di parbue nilas ni roha marhite akka kehadiran ni anak manang boru marhite hagabion ibe tuhakko manau pasu-pasuhoni Tuhan nami pasu-pasu ma nak kuriamon nang sude gulmi ningolu nami nang sude akka ulaun ni ruas ni huriam songo si huto Yesus nasida
loas manasida manguda di bagasa kasih tongami, songoni manang bangso doho negara namion, totong mahona mamasu-masu, tarlumubi pamareta nami, asa di bagasa bisuk nasiyako, laho mangamudihon bangso namion, madua kasihan keterpurukan ekonomi, dampak doho pakorhon ni gejolak dunia, gejolak porang doho ala ni pandemi, hubua kami matuhan nang dongan nami, nadong di negara Ukraina na pinorangan ni Rusia, tuko matuhan na mga linggo minasida, alay na rumiko Tuhan, tung solukom marohadame dia kapimimpin ni na dua negaray, asa boy na sida Tuhan humatok mga luluy akka pardamaian ay tung macay jorbuk do akka pakkorhon ni porang at tong tuho mahupasahat tami sa luhut ng ulo nami di baga sa Jesus martangiak kami. Amen. Maredde mahita laos ditikin na maredde siyan nomoro 470 sada mamukaya sada tapasahak mapiliata na paduahon. Dehon ayak padua holos jongjong mahita. Harga itu mustodiki nama tedo ibana moluku bainu pani lama uloi hatana ihonguluku gloria
Tapasahak mapilian na tapapungot wadupan ni dibata martang yang mahita. Ali dibata manami na diban magijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggad doho na saulibasa na mauliutus. Upasahat tami masiyan na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasea kami pilihan opati bulho karajaomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam putadahami gudang ni silehol-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di banwagijang say pinarbadia maguarmu, say ro maharajamu, say sau malomo ni roham di banwatongaw songon na di banwagijang. Leho matuhami sa dario kango duas siapari, sesama dosa nami songo panesa nami di dosa nidongan na mardusa tuhami. Una kami tu giho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di batamaho, di sodako Tuhan di batama buhina tuho jala si marohana midaho, di dopako Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaor homa damena tutodim. Di hamuna manami nanami songoni nang anak kon namin na pasobulong na marpunguhitan waing di bagas gari jaon. Laos songoni ma di hamuna hu haholong hami na madohoti parmingguo pukulu alumanogoto siam bagas tabirap dohok keluarga. Hami na makubasi parminggota sadarion pasahatot tuhita salhuna. Selamat hari Minggu marihita tuhatta nama masu-masu horas marihita.